Kardom. Karbi arat do-an aphan nelitum Matha Kerala YouTube channel ahin pen puthot ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Ari dingpiklo nelitum ladak kevangve. Lapen aphrang nelitum kachechak ateng pen ke dam un-edet asonlo. Lasi nelitum chechak-iklo, monit aning aputhak lam arjan pinchong ponthuji pu, angthun doji pu. Seta lapu lapen un-edetlo. Lasi puthot nelitum ladak vang-ik thulo, monit aning aputhak kachethan thuji aphan. Lasi ta, lasi pini ta ilitum monit aning aputhak le chethan-ik lonang. Pini kachethanji ke ilitum ining arlo kedo ne pu aputhak le chethan-ik lonang. Ne pu ke inutvet, ilitum amatlo ne pu. Ilitum anuttin ta ne pu do. Laso ane aphan ke self pulo, methang ne. Self pulo, ahokpet ane ke true self pulo. Labanglo ilitum aphan ahokpet jakong nangkipi. Lapen jongsi ilitum la ahokpet ane mate true self aphan charjulo pulote ilitum pirthe along kechunchedetji pu alam ave. Tebonseta ilitum hala ilitum methang aphan charju pamemesi kaprek atum, kaprek abangphu aphan arjulong amatsi pirthe along kesung pho nangkok tite. La kaprek abangphu abangke lake ahok kali. Laphan ke imposter pulo. Mate ilitum alar kachekrong inut ane pu dolang. Inut ane dolang, mate inut a-I dolang, inut false self pulo, false ego pulo. Laphan kipu ke ego. La ego ke ilitum adim cheraidet abanglo. Lake ahok kali, imposter mate duplicate pu pulo. Ilitum alarsi laphan ilitum adim pekdet tite. Jongsi ilitum ego aphan le arjulong pulote ilitum pirthe along sungdun tuk, kesung dokokpo. Athema ego ke kaiketa ilitum akimi aphan ke nangjaponpe, lapen akimi aphan ke mathathe. Kaiketa akeheno, kaiketa kevirji anatthusi dambom tite. Lasi ilitum jongsi emethang aphan charjujedet, true self aphan charjujedet, seta hala ego aphan charjulonglo pulote ilitum pirthe along kedo sungkrungpo lapen chun ta chun un-elo. Lasi ilitum chichinine, bihek ako ke ilitum ne pu ke isivet, true self. Laso apotsi ilitum bihek ako ta ning arong chen titelo. Thedinglo, matha ta matha theklo pulote ilitum hala ne aphan chibikoksi, kaprek ane aphan, mate hala imposter aphan, ahokhe aphansi ilitum ardi pirong tite. Hala aphansi patherong. Kosonlo laso ego kethethe? Ego ilitum along kosonsi nangcheraidet titelo? Ilitum aphan, hala ilitum a-true self, mate ilitum ahokpet abangphu aphan terek phlotsi, ilitum a-ego abangsi ilitum akai along cheraidet tite. Kosonlo? Lake ego lake ahok kali, ilitumsi kepinchong, koson pensi kepinchonglo, labang ilitum chini nangkokpo. Ego ke negative emotions, mate ilitum akeheno kamatha pensi chemandet tite. Lake an kipilo. Non ning kethi, negative emotion, ning ke-oi, bang aphan kelangselet, bang aphan ning keso. Lahai a-emotions ma akamatha le ilitum ning arlo padobomlo pulote la ego abang ke an kachelonglo, an dobom, dobom, dobompo, an longbompo, the ta thebompo, ha aphi abang ke ilitum aphan nangripthippo. Anke ilitum akai kesunglo. Lasi inut ego thepik amonit abang ke pirthe along chunrindet titilo. Lasi ilitum mathani, pini kematha, pini klemchai, pini keningje chokkedet ta ilitum methang true self pensi keningje ma, mate ilitum a-ego pensi ningje ma, la ilitum methang aphan chelang nangkokpo, ilitum aphan ilitum chingsai nangkokpo labang ke methang. Laso kachingsai ajakong ke ilitum along amat do. The power of decision, the power of choice, la kachongvai ajakong, la ajakong ta ilitum ining arlo si dokoklo. Lasi ilitum ining ahokpet ining ajakong che-ensi, hala ego aphan charjujesi, hala ahok he ane aphan arjujesi, methang ane aphan, mate true self aphan charju bor-i nangkokpo. Lapu pulote ilitum akai along ta mesenpo. Ahokpet true self ke kaiketa keme aphan, kaiketa ilitum kachingthur aphan, kaiketa mesenji aphan si kamatha. Kurvangthu.